La botella che salterà, ah ma qui ci salta, ah ma qui ci salta, ah ma qui ci salta, ah ma qui ci salta Ehi tu ciao, ciao Per tanto tempo che ti cerco ma dove sei stata? Ehi in giro un po' qua un po' là Ma senti ma ti ricordi? Ma tu come ho fatto? Ti presentai con le due bellissime ragazze, una nuova e l'altra rossa E come no me lo ricordo Andando a cena, mi ricordo, mi ricordo E poi al cinema, mi ricordo e come no E tu non avevi soldi e pagai 30 E tu dai 20 mila lire E questo non me lo ricordo Ma poi che ci devo fare la domanda? Dici io e dici E allora me li vuoi dare questi soldi? E capiti male perché non ho nemmeno la lira Ah ma questo mi interessa, ma tu queste decime a vendile, provare, batte le tue stelle e dammene Altrimenti, mio caro, tu mi conosci Ma certo, sei Antonio Ah ma anche la spirituza Senti tu lo sai, che io sono un tipo calmo Tranquillo, non mi arrabbio mai Ora voglio prendere il caffè al bar all'alto e il tuo E se non ti trovo con le 10 mila lire Ti spacco la testa Siamo intesi? Vado al bar e il tuo E se non ti trovo con le 10 mila lire Ti spacco la testa Ti spiego Ma guarda che brutta giornata Guarda quello che si va a ricordare delle 10 mila lire E dove le prendo? Mario Ciao Mario Capiti come il cacio sulle salsicce Ancheroni vorrei dire Non riferisco le salsicce Senti ti ricordi 15 giorni fa giocando una schiettina Un sistema da 20 mila lire Le 20 mila lire le tirai tutte fuori io E tu me le dovevi restituire il giorno dopo E invece niente Beh, vi è arrivato il momento Tira fuori le 10 mila lire perché mi servono E c'era bisogno di dire tutte queste parole Che cosa credevi? Che non me le ricordavo? Non ti preoccupare Ecco adesso ti do Non ti preoccupare Ti do Sì Sì Non ti preoccupare Ti do Un nuovo consiglio Incostiamoci fra qualche giorno Che forse te le potrò dare Ah ma allora è una malattia Senti io sono calmo Sono tranquillo Non mi arrabbio mai Vado al bar Ti prendo un clodino e tonno E se non ti trovo con le 10 le mie Ti spacco la testa Ma dai aspetta Parliamone Ti spacco la testa Aspetta C'è il clodino Proprio a me Stamattina Pa Ciao Ciao Ehi ciao Avevo un appuntamento con un amico Ma non c'è Antonio Senti un po' Sarepa Abbiamo già fatto una carta tua Una partitina in famiglia Io ti vinci 30 mila lire 20 mele datemi la sera stessa Devo mirare ancora 10 E questo è il momento che devi darmile Perché proprio in questo momento ho fatto una brutta figura Caro Google Capiti male Sono al verde Allora cambia colore Trovo le 10 mila lire che mi servono Hai capito? Corro fra 7 minuti E se non ti trovo con le 10 mila lire Mi spacchi la testa No Ma che dici? Ma meno male Ti spacco in due A tra poco No mamma Ti prendo Andai vogliamo Per spavore Ma non parmi questo Ma che giornata Ma dove credete? Che credevi che non ti avrei visto? Fuori i miei soldi adesso Calma Ti vediamo di accomodarci Ti faccio una cambiare a 30 anni Ma vuoi ancora lo spirito? Io te l'ho promesso E lo faccio Ti spacco la testa Ti spacco la testa Aspetta Ecco le nuove E stai Parla in marcia Le 10 mila lire Ma guarda che razza di amico Luigi Ciao Ciao No mi sia a proposito Fammi una cortesia Prendami 10 mila lire E chi me le dà? Ma la testa è questa Quanto avete dei pantaloni E le calze Leggile Ehm Guarda con tutta la mia buona volontà Ho solo 5 mila lire Con la 5 minuti Te le restituisco? Sì ma mi raccomando Sono le ultime Ci devo cenare Con la 5 minuti Te le restituisco 10 mila lire Tu quanto avanti da me? Sempre 10 mila lire E quante te le ho date? 5 mila Eccote le altre 5 E a me Non mi guardare di faccia Ma chi vuole guardare? Ma per favore E tu quanto avanti da me? 10 mila lire E te le ho date? No da 5 mila E a me Non mi guardare mai più in faccia Mai più Tu quanto avanzai da me? 10 mila lire E a me E da me guardare più in faccia Ma chi ti vuole guardare? No Tu quanto avanti da me? 5 mila lire Eccote le 5 mila lire E a me la mi guardare più in faccia E? Come spazio 5 mila lire